Soy Rocco, un pequeño ratoncito que vive en una pequeña casa. Todo era normal hasta que una noche fue robada una galleta de mi frasco favorito. Esto no podía quedarse así. Lo que descubrí cambiaría para siempre mi vida y la del ser más temido de la casa. Una noche me escondí en la cocina. De repente vi al gato Bigotón, el felino más gruñón del vecindario, tomando una de mis galletas. Pero en vez de comerla, la guardaba en una cajita especial. ¿Por qué haría eso? Al día siguiente, le dejé una nota que decía: para ti, de tu admirador secreto. Bigotón la encontró, y por primera vez vi algo parecido a una sonrisa en su rostro. Comencé a dejar pequeños regalos. Un botón brillante, una pluma colorida, un cordones de colores. Cada mañana, Bigotón los encontraba y su ceño fruncido se suavizaba un poco más. Pero una mañana me atrapó. En vez de enfadarse, dijo: eres el primer ser que me trata con amabilidad. Resulta que estaba solo desde que su dueño se había mudado. Empezamos a compartir las galletas por las tardes. Él contaba historias de cuando era un gatito juguetón y yo le enseñaba juegos de ratones. Éramos la pareja más improbable. Bigotón abrió su corazón y me mostró su colección secreta. Todas las galletas que había robado estaban guardadas para celebrar el aniversario de su dueño. Lo extrañaba mucho. Decidimos organizar una fiesta sorpresa con las otras mascotas de la casa. Bigotón, quien antes ahuyentaba a todos, ahora servía galletas con su mejor sonrisa. Bueno, casi sonrisa. Un día, cuando llegó el cartero, Bigotón protegió mi escondite debajo del sillón. Nadie molestará a mi amigo, ronroneó. Un gato protegiendo a un ratón. El mundo se había vuelto al revés. Le enseñé a Bigotón el juego de la pelota de hilo. Al principio se resistía, pero pronto estaba persiguiéndola como si fuera un cachorro otra vez. Descubrimos que ambos amábamos la música. Las noches de lluvia cantábamos desafinados junto a la ventana, asustando a los pájaros que intentaban pararse en la ventana. Pero yo también tenía mis inseguridades. Bigotón me enseñó a asomarme por la ventana sin miedo. A veces el mundo parece grande, pero es más amable de lo que crees, me dijo. Empezamos a entendernos mejor y creamos nuestro lenguaje secreto. Un maullido significaba peligro. Un chillido: hay comida. Los demás animales no nos entendían, pero nosotros nos comunicábamos perfectamente. Un día, cuando me resfrié, Bigotón me trajo sopa en un tazón y me arropó con una de sus mantas favoritas. Los amigos se cuidan, dijo. Aunque no era un gran enfermero, se esforzaba mucho. Un día, la dueña de la casa nos descubrió durmiendo juntos en el sofá de la sala. En vez de enfadarse, nos tomó una foto que luego puso en la nevera. Cada que paso por la cocina veo la foto con una sonrisa. Bigotón empezó a saludar a todos los animales de la casa con un movimiento de su pata. El perro, la tortuga, incluso el pez dorado recibían su ola particular cada mañana. Creamos el Festival de la Galleta Compartida, donde cada animal traía algo para compartir. Bigotón era el anfitrión perfecto, aunque se le caían las cosas con las patas. Un día llegó a la casa un ratón nuevo que quería pelear conmigo. Bigotón se interpuso y dijo: aquí resolvemos las cosas con palabras, no con dientes. Un día entendí que Bigotón era gruñón porque extrañaba a su familia. Todos tenemos tristezas, me confesó, pero los amigos las hacen más ligeras. Decidimos crear un evento especial donde cada animal contaría sus miedos e inseguridades. Lo llamamos el Club de los Corazones Blanditos. Cada animal tímido o solitario encontraría compañía. Bigotón era nuestro presidente honorario. Cuando Bigotón cumplió años, organicé que todos los animales le cantaran las mañanitas. Por primera vez, lo vi llorar de felicidad, aunque dijo que era alergia.
La dueña, al ver que unimos a los animales de la casa, empezó a dejarnos comida extra. Incluso teníamos 2 platos con nuestros nombres, Rocco y Bigotón. Enseñé a Bigotón a bailar sobre sus patas traseras. Era gracioso verlo tambalearse, pero lo intentaba con tanto empeño que siempre ganaba aplausos. Descubrimos que juntos éramos imparables. Yo alcanzaba lugares altos y él movía cosas pesadas. El equipo perfecto. Los niños del vecindario venían a vernos jugar. Les enseñábamos que las diferencias no importan cuando hay respeto y cariño de por medio. El misterio de la galleta perdida se resolvió. Bigotón robaba galletas porque era el único recuerdo feliz de su dueño anterior. Ahora tenía nuevos recuerdos felices con todos los animales de la casa. Y ahora Bigotón ya no es el gato gruñón de antes. Ahora ronronea cuando ve a otros animales y hasta deja migajas para los pájaros. Es el felino más popular. Aprendí que detrás de cada mal humor puede haber tristeza, y que la amistad verdadera puede transformar hasta los corazones más gruñones. Y colorín colorado, la historia de este ratón y su gato ha terminado.